Michel, māuruuru maitaʻi i tō fāriʻiraʻa mai iā Hiti FM. ʻIa nehenehe tāua ʻia ʻāparau, te mea puʻipuʻi, ā? I teie vāhi, nehenehe ānei ʻoe e haʻapāpū mai e tā ʻoe ʻohipa tumu i roto i te ʻāuo tiare? Piʻihia te hōʻē tau ʻāuo tiare nō Paʻohoʻi i teie mahana, tahua autonomie. Nehenehe ānei ʻoe e haʻapāpū mai? ʻOia, ʻua tauihia te vāhi nā mua e piʻi-noa-hia e te ʻāuo tiare o Paʻohoʻi. Teie mahana, ʻua haʻapāpū maitaʻihia tōna iʻoa, te hoʻiraʻa mai e te 2020 i niʻa i te faʻanahoraʻa. Faʻaotihia atu ra i roto i te tereraʻa o tō tātou hau fenua, e taui tōna iʻoa. Teie nei tōna te iʻoa o te tahua autonomie. Tōʻu tiʻaraʻa i teie vāhi, nāʻu e tiʻaʻau nei i teie nei, e fātata roa hōʻē matahiti, ʻua raʻe anaʻe e 26 te ʻāvaʻe mua, hōʻē matahiti ʻoe i te nōminoraʻahia e, nāʻu e tiʻaʻau i teie vāhi, e faʻatere i te tereraʻa ʻohipa i niʻa i teie tahua autonomie. E aha te ʻohipa? Nehenehe ānei ʻoe e faʻahohonu mai i te reira? Teie vāhi, e ʻāuo tiare teie, nō te fāriʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa, nō te haereraʻa mai tāmarū ānei i te feruriraʻa, faʻanahonaho i te tahi mau ʻāparauraʻa, te tahi mau fārereiraʻa, te tahi mau faʻaʻiteʻiteraʻa, te tahi mau haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi, haʻuti nō te taʻata, ā. E nehenehe teie vāhi te vāhi tūʻaroraʻa, ʻia pāpū maitaʻi, e nehenehe teie vāhi te vāhi tūʻaroraʻa, vāhi teie faʻafārerei ai te taʻata, nehenehe rā te taʻata e tūʻaro, ā, nehenehe paʻi e tūʻaro, e nehenehe rā te tahua tūʻaroraʻa. E parauhia paʻi nā roto i te reo papaʻā, e parc, parc et jardin. Teie nei tātara anaʻe nā roto i tō tāua reo ra e tātara poto noa atu vau, e ʻāuo tiare, ā? ʻĀuo tiare, vāhi e haere mai ʻoe e tāmarū i te feruriraʻa, mātaʻitaʻi i te huru o te heʻeuri o te nātura, e te vāhi hoʻi rā teie, e nehenehe ai e hutihuti i te aho, i roto i te nātura. ʻAita paʻi te nātura e haere faʻahou atu ʻoe nā roto ānei i te mau ʻoire rāpae atu i Papeʻete. Teie mahana, ʻua haere mai te nātura i roto roa i te ʻoire rahi e te ʻoire pū o Papeʻete nei. Terā ia. Tē ora Michel, ʻia tupu noa atu, ʻaore rā, tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa e faʻatupuhia i roto i te ʻāuo. Mea nā roto atu iā ʻoe te mau aniraʻa e faʻatae? E, mea nāʻu nei atu i ō mātou nei te pū, ʻāfaʻi atu ai tā mātou pū rahi, tē vai ra hoʻi ia tōʻu raʻatira i niʻa atu, ā, ʻo Guillaume Reynal, i raro aʻe ʻōna i te faʻanahoraʻa, te faʻatereraʻa o te hau fenua, peretiteni, ā. Nāna rā ia e faʻaoti mai e haʻapāpū, nā mātou rā e faʻahaere atu iāna i te mau tārena atoʻa e vai nei i niʻa i teie vāhi e faʻaʻohipahia ra, nō te mau taʻata, hinaʻaro ra, e haere mai e faʻatupu i te tahi mau ʻamuʻamuraʻa nei, e te ʻōroʻa nō te mahana fānauraʻa, te tahi atu ā mau faʻanahoraʻa, i ʻō nei iā mātou i teie mea piha ʻohiparaʻa tā mātou i roto i te ʻāuo tiare nei, i ʻō nei te vāhi tāpaʻohia i te iʻoa, haere mai e fārerei i teie tamāhine iā Poe ʻUra, pêcheur, nāna ia e haruharu i te mau ʻapi parau, ā. ʻIa tae mai terā haʻapāpūraʻa e tē vai ra terā mau tāpura ʻohipa e tupu ra i ʻō nei, ʻua oti, ʻua tupu, nehenehe e parau e tupu te reo taua tāpura ʻohipa nei. Paʻi ʻoutou nō te pārururaʻa, nā ʻoe atoʻa te reira e haʻapaʻo? Paʻi ʻoutou te pārururaʻa, nā hea parau nā, e tārena taʻa ʻē tōna, e faʻatereraʻa taʻa ʻē. Mai roto rā i te ʻāuo tiare, e faʻaturahia te faʻanahoraʻa e hōroʻahia atu e mātou nei, ā. Teie nei, tē vai nei tā tātou parau mūtoʻi e vai ra i roto i tō tātou hau fenua, e tē vai ra te mau mūtoʻi e rāpae, mau mūtoʻi tīaʻi, teie nei te mau mūtoʻi a te hau, ā. Mau mūtoʻi tīaʻi, e parauhia paʻi e sécurité, ā, tē vai nei, i roto i te ʻāuo nei, nō te pārururaʻa i te mau ʻohipa tano ʻore e ravehia ra e te tahi atu ā mau taʻata hinaʻaro e faʻatupu i te tahi mau ʻohipa tano ʻore, ā. Nē, tē vai ra rā te pārururaʻa i roto i te ʻāuo nei. Tītauhia te mau taʻata, te mau pupu e faʻatupu tā rātou mau tāpura ʻohipa i ʻō nei, ʻia faʻatura i te tahi mau rēni arataʻiraʻa, e Michel, tē faʻaturahia nei, tē aurarahia nei? E, tē vai ra hoʻi te mau faʻaturaraʻa hou ʻoe e faʻatupu ai i tā ʻoe mau ʻamuʻamuraʻa nei, ʻōroʻa, tē vai ra hoʻi te tahi ʻapi parau, e faʻaō ʻoe iā ʻoe i roto i te parau o te faʻaturaraʻa, e te parau o te pārururaʻa. Te mea faʻatupu ʻoe e hōroʻa noa atu te tahi ʻōroʻa, te tahi mau fārereiraʻa, faʻaʻetaʻetaraʻa tino, i teie paʻi e parauhia fitness, tītauhia ʻoe e faʻanaho mai te pārururaʻa, e parauhia paʻi nā roto i te reo papaʻā e protection civile. Nā te secouriste, te reira mau mea, nā ʻoe te reira e faʻanaho mai, ā? E ʻāfaʻi mai ʻoe i tā ʻoe mau parau haʻapāpūraʻa e ʻua oti hoʻi, ʻua rave mai ʻoe i terā mau feiā, i ʻō mātou e faʻaoti ē, nehenehe e faʻatupu tā ʻoe. Te mea ʻaita i noho, nō te mea ʻaita i pāpū e ʻaore rā, ʻaita i ʻāufau tā ʻoe tuhaʻa i te DAF, nō te haereraʻa mai faʻaʻohipa i ʻō nei, eʻita ia e tupu. Te mea rā e faʻatura ʻoe i te mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia atu, e tupu ia. Tei ʻō nei ʻoutou, pauroa mahana, 24 hora i 24. E, nā ʻō noa ʻoe 24 hora i 24. E aupuru noa ra mātou i teie vāhi, vāhi faufaʻa roa teie nō tāua te nūnaʻa, nō te haereraʻa mai e tāmarū i tō tāua feruriraʻa, oriori haere, ʻāfaʻi mai te parau tamariʻi, te reira mau mea atoʻa, tā mātou ia e aupuru nei, nō te fāriʻiraʻa hoʻi ia i te nūnaʻa i haere mai i roto i teie ʻāua tiare. E hia mau taʻata tā ʻoe i raro aʻe tā ʻoe e arataʻi ra? I raro aʻe tāʻu arataʻiraʻa e 10 taʻata, e tē vai ra rā te mau feiā rāpae, e te mau feiā rāpae taiʻo noa ʻoe, e vaʻu taiete, e tē vai ra te tahi faʻaauraʻa i roto i teie pū ʻohipa tā mātou, e ʻo rātou, ʻua rave roa ia nei te 70 tiʻahapa taʻata pauroa e tiʻaʻauhia nei e au i roto i teie ʻāua tiare. Te auraʻa te parau nō te tāmāraʻa, te ʻāua tiare, te tāmāraʻa, te matie pauroa terā mau mea, tei roto atoʻa terā mau taʻata tā ʻoe e arataʻi ra. Te reira, te reira hoʻi, nō te mea i roto i teie faʻanahoraʻa tā mātou nō tā tātou ʻāua tiare, mea tītauhia mātou e tauiui i te tahi mau faʻanahoraʻa, e nehenehe paʻi tō faʻanahoraʻa, nehenehe e tonotonuhia te tahi mau tiare. Te vāhi fifi noa i roto i teie ʻāua tiare tā tātou, te parau hoʻi ia o te ʻīā, te ʻīā e te totoa, mea rahi ia te reira. Mea nā mātou rā ia e ʻimi ra i te mau rāveʻa, ʻia ʻore paʻi te reira mau mea e nā niʻa mai i te aupururaʻa, ʻia vai noa te aupururaʻa i roto i te faʻaneheneheraʻa, i te haʻamaitaʻiraʻa, ʻia nehenehe te nūnaʻa e haere mai nei, ʻia ʻore rātou e ʻite i te reira mau fifi, mea te tupu ra rā te mau fifi. Mea pauroa teie faʻanahoraʻa nō te faʻaneheneheraʻa, nō te tāpūraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa, nō te ʻohiraʻa i te pehe o te reira mau mea, tei raro aʻe hoʻi i tāʻu faʻatereraʻa. Mai te peu e tē vai ra te tahi mau tāʻatiraʻa hinaʻaro haere mai iho nei, rave tā rātou mau tāpura ʻohipa. Tītauhia rātou e faʻatae mai tā rātou aniraʻa, e hia taime nā mua aʻe, taiʻo mahana e faʻaauhia. Mea au hoʻi ia i haere mai e te mea, ʻeiaha paʻi ia nō ananahi, haere mai i teie mahana. Mea au aʻe ia te mea hinaʻaro e, nā ʻō tāua e te mea haere mai ʻoe nō teie mahana māʻa, haere mai ʻoe i Monirē, e pāpū mai te, e hoʻi mai hoʻi i te pāhonoraʻa, maoro roa, maoro roa te mea haere mai ʻoe i Monirē, mahana maha. Mahana maha ʻua tae mai tā ʻoe haʻapāpūraʻa, e tupu hoʻi tā ʻoe ʻōroʻa, e ʻaore rā ʻaita. Michel, te tahi mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe? ʻAita te manaʻo e nehenehe e haʻamāuruuru ia Hiti FM, taeraʻa mai i roto i teie ʻāua tiare, māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, te tahi parau i taʻa ʻē i tō tāua nūnaʻa, e faʻatura mai i teie vāhi, haere mai e aupuru, nā tātou paʻi e aʻo i te mau feiā e rave ra i te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore, parau atu ia rātou e faʻatura paʻi i teie vāhi, e teie vāhi nō te taʻatoʻaraʻa. E nehenehe paʻi e faʻanahohia ra nō te tahi nō nūnaʻa taʻata, ʻaita, nō te taʻatoʻaraʻa. ʻAita e māʻitiraʻa i te taʻata. Mai te pae parau mau haere roa i te pae tātahi, nō te taʻatoʻaraʻa. Terā noa ia te mea e anihia i te huiraʻatira e faʻatura, e faʻatura mai te mau feiā e ʻimi nei te rāveʻa i maitaʻi nō tā tātou ʻāua tiare. Māuruuru maitaʻi Michel. Nā reira, māuruuru i te haereraʻa mai, e māuruuru ia Hiti FM. Alors, je suis nommé depuis le 26 avril l'année dernière en tant que gestionnaire et puis, comment dire, responsable du parc. Aujourd'hui, notre mission au niveau des services des parcs et jardins, c'est de faire en sorte que ce lieu soit le plus agréable, le plus fleuri et puis la plus belle possible, hein, la plus belle possible. Mais on fait le nécessaire pour en être digne. L'avantage de ce lieu qui s'appelait auparavant le parc, le jardin de Paofai, aujourd'hui, avec la venue des nouvelles gouvernances, a été arrêté l'appellation du Tahua Autonomie, hein, place Autonomie. Aujourd'hui, ce lieu est un lieu ouvert à tous, où toutes les manifestations peuvent se faire, mais c'est pas un lieu sportif. C'est un lieu où on peut pratiquer le sport, mais sa première mission, c'est d'accueillir toute personne qui veut être en zen attitude, qui veulent se reposer le cerveau par rapport à l'environnement qui nous entoure, hein. Ceux qui travaillent dans les bureaux à proximité peuvent venir ici, souffler un peu, se reposer, reposer un peu leurs idées, trouver de nouvelles idées et puis se promener tranquillement, même en famille, avec des amis. Voilà ce lieu qui est ouvert à tous, hein, ouvert à tous. Nous avons une personne qui s'occupe d'enregistrer les demandes, qui le transfère vers notre autorité supérieure, qui est monsieur Rénal, le chef des services des parcs et jardins. C'est lui qui accorde en finalité, hein, l'accord ou la désaccord, hein. Mais le désaccord, ça se fait toujours par rapport à un manque de de complément de demande d'information, hein. Mais nous n'avons jamais fait une opposition à quiconque sur des manifestations, sauf des manifestations sur lesquelles nous estimons que ça met en danger la structure, hein. Ça veut dire qu'on ne peut pas faire du cross, des motocross, voilà, voilà. On ne peut pas faire du vélo sur le gazon. Mais toute autre manifestation culturelle, faire des repas, des rencontres, des sorties d'école, tout ça, comme tu l'as vu la journée, oui, ça, il n'y a aucun problème. La demande se fait ici au bureau du parc. Rencontrer Pohe Ura qui fera la transmission des demandes. Il suffit juste de remplir des manuscrits et sur les demandes, suivant les demandes que les gens font, il y a des engagements de responsabilité des uns et des autres vis-à-vis de la sécurité. Ça veut dire, si on prend un exemple sur un fitness party, il faut engager, l'association en prend en charge la sécurité civile, ça veut dire le secourisme, et puis garantir d'autres sécurités par rapport à la sécurité existante sur les lieux, hein. Donc c'est à chaque association de prendre tout le nécessaire pour que la journée se passe à merveille. Exactement, exactement. Parce que là, nous nous engageons sur la responsabilité de la sécurité des structures et chaque organisateur s'engage, lui, à assurer la garantie de la journée de son événement. Voilà, voilà un peu comment nous, on fonctionne, quoi. Pour l'inscription, est-ce qu'il y a un délai à respecter ? Ben, le délai, si on veut organiser des grandes manifestations pour samedi, il faut pas venir aujourd'hui. On est mercredi, c'est trop court parce qu'il y a des démarches auprès de la DAF, auprès de la sécurité civile et puis autres. Si vous avez des manifestations d'envergure assez importante, il faut venir au moins un mois à l'avance. Mais si c'est pour faire des petits repas ou soit des anniversaires, il n'y a pas de problème. Vous venez lundi, mercredi, vous avez un retour de réponse pour organiser votre anniversaire. Il est important de savoir qu'ici, il y a nos structures qui sont en place, le mobilier qui est en place peut être sujet à réservation. Et la réservation prime sur l'occupation du public, hein. Et nous avons mis des panneaux indicatifs sur des zones qui seront réservées ou non. Merci. Donc, nous avons un parc bien entretenu, hein, le jardin magnifique. Comment ça se passe, Michel ? Le jardinier est sous ta responsabilité aussi ? Oui, tout ce qui est jardinage, c'est notre corps de métier, hein. Notre corps de métier, c'est le service des parcs et jardins, de la propreté, hein. Nous occupons de l'entretien, de l'embellissement, de remplacement, et puis, on va dire, sur le paysager aussi, hein. On fait des transformations de zones, tout ça. Nous, on s'en occupe. Actuellement, moi, j'ai 10 agents du pays, fonctionnaires territoriaux, sous ma responsabilité. Et puis, on a aussi des prestataires que nous avons passé des conventions auprès d'eux. Ils sont au nombre de 8 et 10, avec trois ou quatre personnes à l'intérieur. Voilà le nombre de personnes, plus les restaurants, hein. Nous avons toute la partie restauration qui est à notre charge aussi, au niveau de maintien et en bon fonctionnement de la structure, au niveau de l'hygiène et tout le reste. Vous êtes là, Michel, tous les jours, 24 heures sur 24 ? On est pratiquement là tous les jours, pratiquement 24 sur 24. Nous faisons un roulement en respectant le code du travail. Et moi, je tire mon chapeau au personnel parce qu'il s'investit corps et âme. Et nous sommes soutenus par nos autorités supérieures. Et ça, c'est vraiment quelque chose de formidable parce que notre chef de service est, on va dire, souple. Et bien sûr, avec le soutien du président du pays, quoi, hein, qui sait que ce lieu est un lieu important pour une ville comme Papeete. Il est important d'avoir une structure de cette taille et de cette envergure.